İnsannara deyni önemni, ki yaşamak uuru devlettä ilerlesin. Yaşlı insannarın pensiyaları üüselsin, işleyän insannar taa çok kazansınnar. Bundan kaarä vatandaşlar isteerlär, ki kuvetlär mediţina uurunda diişilmekleri giriştirsinnär. Bolniţalarda insannar için ii koşulları kursunnar. Komrat kasabasının yaşayannarın bakışlarına görä, maasuz bu neetlerin başa çıkarması için prezident büük kuvet koysun lääzım. Lääzım prezident olsun ölä, ani baksın ilktän prostoy insana. Diil sadecä oligarhlara ili kimäsä. Ani lääzım baksın bizim prostoy insana, da ozaman prezidenttä hiç diil lääzım ne ohrana, ne bişey. Nicä biz onu kendimiz koruyacez. То есть это ölä bişey lääzım bizä. Ani kaldırsın, ani görsün, ani insana zor burada. Prosto insana zor. Ne gaz, ne yakacak, ne bişey, то есть hepsi oldu paalı. Şimdi bän bilmeerim, insan вообще burada, nu, zor. Ya bän bu yanda yoktum, ama bän geldim, şindi kendi stranama geldim da bän isteerim burada yaşamaa, то есть o benim topraam burası. Burası benim topraam, bän isteerim yaşamaa kendi topraamda. Ani raatlıklan, sevinmeliklän, hepsinä seläm vermää, gülüşeräk. Перемен ожидаете в Молдове следующие 4 года? Bişey diişmeyecek. Bişey islää beklämeeriz. Nicä geçän 4 yıldı, bu sırada, bana kalsa, hep ölä olacek. Da olsun gaz taa ucuz insana, svet olsun taa ucuz, pensionerlär düşünsün, hasta insannarı. Bişey bizdä diişmeyecek. İnsannar söleerlär, ani prezident en ilkin Moldovanın vatandaşlarını düşünsün lääzım, onnarın iilii için çalışsın, da sadecä sora dış politikasını ilerletsin. Ну, кем он ни был, он должен сначала... Kim dä olmasa prezident, o en ilkin bizim insannarımızı düşünsün lääzım, da sora kalanını. Внутри страны. En ilkin devlettä olannar önemni. Nicä biz yaşêêrız, komşuların işinä karışmêêrız. Eer yardımımız lääzım olursa, yardım ederiz. O kadar. Umudu kaybetmeeriz, ani islää diişilmeklär olaceklar. Halizdän devletimiz zengin, bizdä hepsi var. Sadecä becerikli öndericilär olsunnar lääzım. Gençlerimiz burada işlesinnär lääzım. Onnarsa aşırıya giderlär. Elbetki, onnar oradan para devletimizä getirerlär, ama burada işleselär, taa islää olacek. Чтоб зарплата была достойная. Yaşamak taa ii olsun, iş islää ödeklän olsun, mallar ucuzlasınnar. Hepsi pek paalı oldu, enseyämeeriz artık. Vatandaşlar urguladılar, ani bekleerlär ii diişilmekleri soţial sferasında. Umutlanêrlar, ani kuvetlär sıradan insannara yardımcı olaceklar. En önemnisi, uşaklarımız evlerinä dönsünnär. Onnara deyni iş erleri burada olsunnar lääzım. Olsun bizim işlerimiz, pensionerlär dä düşünsünnär, ani birazcık pensiyadan sora braksınnar bizi işlemää. Ama büüdärlär bizim pensiyalarımızı, конечно, bän с удовольствием oturacam evdä, torunnarımı bakacam. Ama eer o paraylan, ani bendä pensiya 1700 ley, bän, конечно, isteerim çalışmaa. Hem dä birazcık gaz da indirsinnär. Zerä bän, açan yaklaşêrım счётчиä, çekeder dönmää, bän dä orada fıttırêrım. Bän вообще açmêêrım, bän şişä, grelkaylan o kadar yapêrım. Pensionerlär dä brakmasa işlemää, ozaman biz naşey yapacez? Moldovanın vatandaşları taa islää koşullarda yaşasınnar lääzım. Чтобы всем было хорошо, чтобы... Hepsi hepsindä islää olsun, paalar uygun olsunnar, politiklerimiz kendi aralarında çekişmesinnär, usluluk bütün dünnedä olsun. Gagauz Erin yaşayannarı umutlanêrlar, ani Moldova ilerleyecek, ani kuvetlär devletin soţial hem ekonomika ilerlemesi için lääzımnı olan işleri yapaceklar. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.